Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-anr nae daefle-euq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 12-anr nae 13-euq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae maqngeur-a. Shiqshaq-eu nuinoeq nuilov nae khawf maqngeur-aer, tsawrhaq-euq nuinoeq nuilov nae khawf maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Kalizaq-aq, kharngeur-eu tsawrhaq lof-aer ghae-eu taef maqngeur-a. Aqyawfmaf Miqyaer lof-aer dur-eu tiv-anr daef urle-euq mae. Nawr daefpov daefpar-euq teu, nawr Miqyaer-euq saevdzeuf lafkhoer taflar-euq mae. Miqyaer lof-aer ghae-eu gar mrcawq deuq. 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 4. Nawr nawqma nawqda-anr nae daefle-euq nar-aq, nawr tsawrhaqzaq-eu tsawrjeuq tsawrca-anr taf-eu deuq mae. Khoer-aq, nawr nawqma nawqda lof-aer tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aqjox khawfni, nawqma nawqda-anr nae oe-euq tsawrhaqzaq-eu daefzir khoer-aq, bicawv ir-awr bibyov ir-eu uqtaf, bishir-eu laer mae. Khoermirnae, nawq-eu daefzir-anr Miqyaer-euq daefzir hawr-eu saevdzeuf nae yabi danle-eu mae. Heu-euq baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf yadaef pov yadaef par-eu laer ngar aer-eu gar nawr taqzanq ler. Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 7. Nymq-mr nawr daefpov daefpar-euq teu-aq, yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-awr, maqcawv ir nya-eu uqtaf, zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq saevdzeuf aqduimaf-euq tsawrhaqzaq-eu daefzir-anr danle-euq mae. Heu-aq, zanqdui dui lar paq-aer ghae-eu jeq mae. Aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq mae. Khoer-aq, Miqyaer-anr nae daefle-euq ma. Teumirnae heu-aq, noeq nae maqdov paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nymq-mr aqdui-aq Miqyaer-euq zaq ma. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 1-anr nae 2-anr keuvni, heugar bae zaq laer aertaq-euq heu, Heqlaqsar sanqbof pawnae aertaq-euq nar-aq, teknon laer mae. Aermawf-eu nar-aq, jar-ir tiq ghaq-anr nae pardaef dovle-euq gar aermawf-eu mae. Heu-aq, huios nae beugar-eu mae. Heqbyaer sanqbof pawnae nar-aq, aqyawf-anr nae daefdov le-euq zaq maqngeur-a. Ghaqkhaer Yorhaq teknon heudawq nae aertaq-euq mae. Nawr aqdir aqmar Miqyaer-anr nae daefle-euq nga laer bisiq duq-eu gharduq, daef-eu jeq yawqjeq navluf aqyawf-eu jeq aqyawf bidaef dovle-eu mae. Arjir arjir-anr nae dovle-awr, aqkuiq khawf aqkuiq bidov le-eu mae. Tsawrhaqzaq khawf tsawrhaqzaq bidov le-eu mae. Nymq-mr Miqyaer aqdui-anr bidaef le-euq mirnae, aqduimaf aqsurghaq la? Jaceuq-eu sanqbof bof-euq ghaq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Nawmaf-euq zanrdawq lafkhoer ngar aer-eu, nawmaf-aq Miqyaer deuq mae laer boftaq-euq maqngeur-a lor. Yorhaq deuvma 10 deuvyaq 34-anr nae 36-anr keuvni, Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav canluf ngae noeq-euq lof-aer, yawqhar yawqha-anr khawf khoerlof-aer noeq-awq. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer daef-eu la? Aqyawf-aq zanqler paq-aer daef-euq mae. Yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq-euq khoertav aqdui khawf Yeqsur lof-aer pyeufluf-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 17. Haleluya! Guiqlanq shardawq. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawqnae bifnaeq laf-euq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir pawnae, ngar pyeuf-eu ghaq bisiq nya lar-euq mirnae guiqlanq huiqma. Khoer-aq, saflar paw nuinoeq nuilov hawr-eu mawrdo mae. Ngar-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer, yawshaef khanqsaer hawr-eu ghaqler-euq gar daefluf-eu ma. Miqyaer pyeuf-eu jeq ngaq-euq daefzir lafkhoer hawr-eu, ngaq-euq daefzir pawnae byadov lef mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.